Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Vosik niphai pho arni pirthe adang Varmon Arani mate World Environment Day arni pachetongdun pen Diphu Rongmalong arong along KUYA Diphu Sub Division Committee ahin pen chepaterpi ponsi thengpi aklimso ke-e asai dengponlo. Labangso asai kedengpon along kenangsot mate ke-e nangji athengpi aklimso arong an sitame Diphu Recreation Park in-charge Jameson Kro ahin pensi kerap pidunlo. Anparta Recreation Park in-charge Kro asangho aphan sitame KUYA Diphu Sub Division Committee ameiphu Elwin Timung ahin pen kachoro pajirpon thulo. Laso asai kedengpon along KUYA tiripi amei pen Sar-im Timung, dunmeiphu Moses Teron, AGS Kangbura Phangcho atum chetongdun. Lapen thu, Rongmalong arong asar Jiten Tokbi, Rongmalong Development Committee pen Sarthe Rongpi, rat sai klembang anparta, ke-ongdung Rongmalong arong arat atum chetongdunsi, thengpi aklimso ke-e ajaimek pachunponlo. Detpi adang Varmon Arani katalonpon ahut Central Range Hamren keparlo angkang prekjam adim thengpi aklim ke-e atum aphan Central Range Hamren pensi thengpi aklim padordun. Plastic ke-en kapejum lapen pei amen pen thengpi irong ke-e ajaimek kapechun peme pen kelirseng avarmon kapemanponji aphan akemang ateng Central Range Hamren ahin pen ongdung adim along thengpi aklim kepidun padoponlo pusi Range Officer Longkam Teron pen ajok KAT News aphan nangpachinidun. Birta keripdam long apor ahut anke pherangke aphan nangkepachinidun ateng ke kadokave rong 10,000 anbak athengpi arong pidun tanglo pusi than pachinipo. Pini dak nelitum Central Range Hamren kaparlo la Hamren angkang nelitum dak Forest Department pen nelitum patirpi ponsi World Environment Day laso pachetongdun pen lapen ke Ek Per Maa Ki Naam pu a-banner pen pachetongdunsi nelitum dak pini World Environment Day talonponlo. Nelitum atum pensi dak thengpi aklim keron kapangchengpon. Pini anta nelitum ronbomlang, non ta ronbomlang nelitum. Lasi nelitum along tin a-school ta nelitum aphan isi a-direction nangpije rong anma 70 school along pen 70 sonsi inang sonsi nelitum meeting along son direction do. Lasi school atum an aphan abangke nelitum kapale-el si ke-onglo. Lapen ke dak Hamren angkang along ta nelitum Waisong College along ta nelitum program dengponlo. Lasi aro ansose nelitum rong rup mama kenangji mate le Ek Per Maa Ki Naam pu atum ke-eji atum aphanta alanglitum vang pen nelitum lodunbomlo. Lasi nelitum non pini an non so apor an nelitum ronbom lake 10,000 bak nelitum a-number san delo. Lasi aro dothulang, jongsi mane abangphu bangphi jongsi chetangtelang, mane school jongsi longlelang pulote, ata nanglitum nanghumri me dak Central Range Hamren Range Office adung a-nursery alongsi nelitum stock do. Lasi nanglitum mathari je nelitum aphan ke longle, nanglitum mathari nanglitum aphan nelitum palongji aphansi nelitum bor-iponlo. Lapen nelitum a-stocking point mate pick up center ason ta nelitum do, Baithalangso ta nelitum a-center do, haladak pen nanglitum humri pusta chok. Lapen ke Hamren angkang abangke nelitum range office along ta do, lapen ke border areas mate Meghalaya adung ta nelitum Khanduli beat office pu ta do, hadak ta nanglitum longponji. Lasi World Environment Day lake nelitum aningkanvang ta vangbom talonponbomlo. Oi, phir sita nelitum ansose World Environment Day arni det ilitum ke-e nangji kali. So aphi ta ilitum eponbom ni. Lapen ke ilitum cherap cheto, ilitum department det ke nelitum un-e. Lasi nanglitum anta nangcherap un nangpo. Athe mane thengpi thengphrang non ke ilitum kekom asonsi thekpon longlo. Athe mane ilitum sai kachitiki pu ta ilitum rate ta ilitum hum nangkok ajoine. Lasi labang ke mane jong, mane aphan kejongdam pu aphan kali. Oi, phir sita ilitum, itum methang adim lo pulote ilitum abangsi mathapon nangpo. Athe mane kevangji nang ilitum alongsi mathaponpe pulote ilitum akesung isi hini dokok pulote ilitum mane mathapon nilo. Aru non pen ilitum eponpe pulote mo kevangji lang abang e generation abang ke asapso kadure ason dokokpo. Lasi neli ahin pen choningri abangke Hamren arat mate ilitum dak neli angkang mate Central Range angkang, itum bangphu bangpi aphan ta choningrilo je ilitum ke-ipon-etji lapen ke ilitum thengpi thengphrang ilitum kachiraikomji aphan, border areas punon mate methang adim puta ilitum jongjong ale aphan abang klemkledet nangpo. Jongsi dorkar sot pulangte labangke kalanglo. Jonsita hini pu kerotap pu abang mate pahenotap mate lapen business keklem pu abangke ilitum sapso kachere si kenangsot. Lasi neli ahin pen abangke, neli kachoningri abangke lahenlo, te non media korte atum ta nangcherapdunlo, alangtum ta so, ilitum a-message mate Forest Department pen a-message isi rong rup atok anu anta ilitum a-message abang lepo pusi neli ahin pen kurvangthu lapen ke neli ning theponlo. Kardom. Sonsi Bokajan Subdivision keparlo angkang, lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo, Karbi Anglong pen Dimapur adui ahoi kedairet along, hako pen Karbi Recho atum pen vangsi longri longpat adui ahoi keraikomji aphan pu mathaponsi Karbi Kurpho Arlong long-e somponlo. Laso pen ajok, hako pen kesompon arlong along-e adim along, Vosik niphai 5 arni, Somindar Warmon arni, mate World Environment Day pen pachetonsi, Karbi Anglong Rong Asar Amei, Borjan aro atum pen chepatirpiponsi kapangthir asai kedengpon anchot ta kali, Simen Arlong Sangtivan pen kedam kevang aphan langbung langphel kapavedetji aphan pusi plaster asai ta klemponthu. Laso kapangthir asai kedengpon along Langtuk Teron, Kara Borjan ameiphu, Bapuram Terang mate Saka Terang rong asar, Nokbe Longjon, lapen ari sangho atum pen cherap chetosi pini asai angdeng mesen pen pachunponlo pusi birta pachinipon. Ningkanvang ason athak World Environment Day pu arni pachetonsi pini ladak Dudu Colony mate Lahorijan Nagaland border check gate adung along hau kesar atum bang Karbi Recho atum ladak border mesen nangji pu nangpathir kanglo. Lasi laso World Environment Day pachetondunsi labangso alongle along, along-e along atum pini kecham kepangthirpon keklem. La kadokave atum, Nokbe Longjon chot kalisi rong kethe. La kadokave atum ahin ahin non thengpi arong ta ebom. Si non itum main in charge ke daksi nelitum lapu itum Borjan president pensi dak Borjan along president pensi alang dak nangdodun klunglo. Lasi itum la kadokave ladak along keter bung an tame la kadokave apor mesen pen an ke itum keklem pangthirponji aphansi mathaponlo lapen border ladak nangcherapdun nangji. Athe non ruling sorkar atum la kadokave nanglangdun nangji, itum gaonbura atum hoi pen tame choningrilo. Apotsi ladak ke border apotsi non kejabom CM sir tame nelitum aphan nanglangdun nangji. Athe dak ke border, athe mesen adim kali, bang adim pensi kechejahoi apot lapusi nanglang nangji. La kadokave itum pini pen chengponlo kevangjilang arni la ansosi akethirthip lapen rong arong hitame kethirthipji aphansi nelitum mathaponji lapen klemponji un an pen kachesong pen la kadokave korte atum pen itum pini World Environment Day pachetonsi la-ansi nelitum ton. Nagaland border along, Lahorijan Nagaland border along, ladak Karbi Anglong Ronghang Rongbong pen Karbi Recho Habe Pinpo atum pen ba nelitum ladak establish atum Khatkhati havar, nelitum Borjan along Khatkhati havar atum, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chepahemphudunsi nelitum 2018 November 21 tarik si nelitum ladak laso anong-e, Karbi Kurpho anong-e ke-e. Lasi laso adim si pini punang te, India World, punang te thengpi aklim ke-e. World Environment Day. World Environment Day arni pachetondunsi nelitum ladak Kedor Aphrong Khatkhati havar la rong asar atum, pu Nokbe Longjon asar, lapen ladak Tebok Terai arong asar atum an pen itum pini cherap chetusi ladak Karbi Kurpho anong-e kesom adim pini la plaster kepachunji ba kepaplengji pu arni. Lasi Khatkhati Nothong arong, arong asar, Langtuk Teron ahin pensi lahai hala establish pen kecheng pen pini an alamthe nangpachinidunlo. Lasi pini akam kejalin, la seta la nelihin 21 nong Borjan Kara Association along ta a president arpu si dodunbom. Laso president hoi pensi pini laso Karbi kurpho an nong-e kesom adim heta plaster kuri patangpo ba akam pachunpo pusi neli nangtum la reporter abitung atum ahin kevang seta nangtum aphanta kachoro pipiklo. Lasi cherap chetobom nang, ladak border ahin kopima ilitum keklemji akam ba ilitum keklem nangji ajakong do-an abang ke ilitum isi pen isi klempon lonang ba klem nangpo pusi nelihin penta kadokave aphanta rong asar rup asar aphanta kethe keding atum aphanta choningrilo. Lapen nelitum chuning ladak Bongkrok anang kipu arni ta nelitum habe inpo atum penta je lasonsi ningjelo je council kachari abang CM sir seta alangli ladak nangcherap chetodun nangpo. Lapen ladak nong-e along itum Karbi anokbe, thong nokbe akumlin si ladak ke-eji pu, statue ladak si bonaiji pu, lahai ta alanglitum non Karbi Recho hoi pen habe inpo atum ta alanglitum ta chingki thanbomlo pulo. Lapen ladak ke adusra le ke-e adim kalilo, ladak ke ilitum Karbi anokbe, Karbi kurpho pen anokbe, ilitum thong nokbe, lapen Vaisong, lapen Bongkrok, lahai si nelitum ladak border along thedung thedung momo seta kepathirthipji aphan si nelitum nong-e kesomji pusi alam akam kachingvailo, lapen kecheng kechenglo. Pini kathengno an seta lahai plaster kuri lapo kedo kethak kejoi aphan, kedam kevang kejoi aphan, mo inut banghini te karjap phrong adim, kangni phrong adim, avarsai keme aphan pusi nelitum pini laso chenglo. Lasi neli kadokave aphanta non rong asar atum anta pathan nang, ba kethe keding atum anta pini the tha pathan nang, ladak keklem keme kaheno, ma lake mesen lake heno, ma lake lason nangji, lason nangji puta ne chethan chemumji, pini seta kethe keding atum ta ningjedun tame, lapen ke chethan chemum tame, seta neli dak 21 nong Borjan ahin pen Karbi Anglong Rong Asar Amei GB lapen ke president ahin pen neli pini la-an alamthe pachinisi neli lamthe ington koklo, kardom. Somindar adang along Varmon Arani katalon asonsi Karbi Anglong Women Justice Forum atum penta amethang asai malong Somindar Varmon Arani katalondun abirta nangle. Varmon Arani katalon apor ahut pherangke atum pen KAWJF ameiphi aphan Varmon Arani katalon aputhak karju ahut nangkepachinidun ateng ke Somindar adang along Varmon Arani katalon asonsi pini nelitum asai hem along ta thengpi aklim edunsi talondunlo. Karbi Anglong arlo along thengpi thengphrang kedo pen ajok non amat ke lirseng sang kelang alon dopiklang. Lasi thengpi kerot kanghu abang avedet nangji. Athe thengpi thengphrang kedo pen ajoksi marat mareng api lapen ili monit atum anta kereng unchot. Thengpi thengphrang jongsi avete Varmon keme avelo lapen langta avelo. Lasi anuttin ta thengpi arong e nangji. Lapen ingnam raikom asai kam atum pen tame thengpi kerot kanghu atum aphan kelang charidunji aphan choningripon. Lasi pini pirthe angkang along sitame talon ponlo, World Environment Day, lake thengpi thengphrang ke-e labangso asai mate arni keme pusi talon ponlo. Lasi pini puvoiphit sitame nelitum sitame Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee methang asai hem along thengpi ke-e mate Environment Day amen pen itum sitame e ponlo. Lasi pini labangso nanglitum a-channel pen itum kipuji ning hang lalo. Itum Karbi Anglong sitame, Karbi Anglong alongri sitame itum thengpi thengphrang abangke ansose si e nangnang. Lapen pa-ong nanglang pi apotlo pulote itum thengpi thengphrang along pensi tomon pen chenglok, kaprek kaprek ichethe kevang atomon, ichethe kepadam atomon, tomon keme pirthe thengpi thengphrang along pensi kelong. Me lang lahai pen anta itum thengpi thengphrang pensi kelong. Laso apotsi nelitum kapavir pen kaprek itum kapa-ong mate ke-e abangsi itum chihung nangji. Pi apotlo pulote thengpi ke itum pibom, pachembom, sitame ke-eji aphan ke itum ning hanghe. Sitame thengpi thengphrang jongsi kavelo kevirlo pulote monit pen chenglok, marat mareng api kadokave sitame itum do thai avedetji. Athema itum lahai pensi lang sitame long, tomon sitame keme long, lapen dawai kaprek kaprek sitame thengpi thengphrang along pensi itum kelong. Lasi itum kipi mate kaphalangno kapalukson abang itum aphan klemkledetsi itum ke-e kave adim sitame kapaplengthu abangsi itum charlipon nangji. Lasi nelitum department aphan sitame pini nanglitum channel pen itum pungtung. Da, Forest Department aphan sitame, nanglitum Forest Department pulote lake protection lo, thengpi thengphrang pen chenglok, jontu januar pen chenglok, kadokave aphan ta kerai department pusi nelitum kadokave ta chinilo. Laso apotsi nanglitum sitame thengpi thengphrang kerot apor kejor apor ta do, puvoiphit sitame kerot jongsi rong 100 pulote ke-eji abang rong 200, 300 abangsi nangtum epon nangji. Lapen itum thengpi thengphrang along abangke itum methang ahem along sitame, methang abari along sitame, kadokave sitame chi-epon nangji. Anlo pulote itum e-ok epran pen chenglok, lang la kadokave tomon sitame itum akeme longji. Lasi kaprek kaprek adim sitame bang thengpi thengphrang kave adim kedosi un-e. Kaphang-ok pen chenglok, lang kave pen chenglok, lasonsi kaprek kaprek akesung dopik, jontu januar atum tame do thai ave, do thai ave lason. Sitame itum alongri along abangke non pini pen amat ke mesen lirseng adimsi itum chetheklonglang. Lasonthotsi kaike ma sitame lirseng sang apirthe itum semar nangji lapen selam pon nangji, halabangso semar along abangke methang pensi chihung nangji. Lasi itum Environment Day pulote itum thengpi arong elok cholap kali. Ansose ik-eji aphan itum aware pi nangji, chethan chimum nangji. Methang abiri bithung sitame itum Karbi Anglong ke abiri thepikpik, longle phelang the-o sitame thengpi thengphrang ke-e selet o do lang. Ning hang atumsi dochot. Lasi komane komane atum thengpi thengphrang abagan kethe kethe, halatum keklem halatum aphanta itum isi pen langdamlo ke kachorun nangji lapen alanglitum along sitame itum ke kacharli ta kenangsot. Itum ko-an ma thengpi thengphrang aphan kalana mate ke-epon kapachanpon la-ansi methang alongri along abangke meponji. Lasi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen sitame pini nanglitum kadokave aphanta choningriponlo, methang ahem pen chenglok lapen kaprek kaprek school punon, college along punon, tovar ajo punon, ke-e me nangji adim an ke itum ining kehang pen sitame epon nang, lapen ansose thengpi thengphrang abang pachanpon nang, anlote itum mesen atomon longpo, lang sitame itum dorkhup longpo, lapen kaprek kaprek itum monit pen chenglok, kadokave jontu lapen januar atum habe api atum anta kereng dopo pusi nelitum aphan mathadam. Pusi World Environment Day kadokave aphanta asomen pen anam kardom pilo. Aningkanvang asonthotsi pining lethot ta Hamren rongsopi angkang prekjam adim along World Environment Day katalon pen pachetongdunsi thengpi aklim ke-e ajaimek pamanpon. Hamren Municipal Board along ta Chairman Sir Romen Pator pen ajok japonsi Hamren Municipal Board asai hem komchen kilirseng avarmon pamanponji aphan prekjam alon kedo thengpi aklim ke-e asai dengpon. Thengpi aklim ke-e ajaimek along Vice Chairman Sir Joysing Ingti pen danglok Ward Commissioner lapen staff kedo-an atum chetongdunsi thengpi aklim ke-e ajaimek pachunpon. Pini lake pirthe dang si World Environment Day. So, talonpon pini, ningkan labangso theme abangke pini itum adetpi Pradhan Mantri kipupon ateng abangke SRP amen pen thengpi arong ke-e ni ek per ma ke naam. Laso a-theme amen pen si pini pirthe adangpi along, setame labangso ilitum India adangpi along abangke laso a-theme amen pen si pini World Environment Day itum observe ponlo. Laso apot alogot pachetongdunsi itum Hamren pini Municipal Board ahin pen setame itum abangphutin Municipal Board along chokamar pen danglok itum commissioner atum kadokave chelangpet pensi itum pini labangso asai itum dengponlo. Lapen itum labangso asai kedeng chot ke kali, laso asai pini ke-epon along arongtin itum ke-epon kesompon athengpi arong sa keparengpetji aphan itum kebor-i pen itum bor-iponpo. Pen bihek koi itum non apor ahut laso environment itum mate laso oxygen kepamesen, tomon me lang kepamesen aphansi itum kebor-iponsi itum mathapon nangpo. Lapen itum municipality pen setame labangso itum a-municipal angkang abangke labangso green environment kepadoji aphansi itum bor-iponpo. Bihek koi plastic use abangke, an abangke ilitum kepakomji aphansi abangphutin a-citizen aphansi itum kachiningri abangke padolo. Athe labangso environment kepaheno laso pollution, plastic pollution abang itum pini danger pik ansi nangdolo. Apotsi itum labangso abangphutin setame labangso pini chengponlok laso achiklo ajon abangke la arnivang setame, abangphutin setame thengpi kiri ke-epon re aphansi itum in pen chiningriponlo. La-anchot. Toklang kacharli thek nangji pulote bihek mate klimsomar kacharli ahut pensi than pacharli pon pame nangji. Lapen toklang kacharli school ahem kemesen ta kenangsotlo. Bonta Lakha Hini Disama English School ke kedamtang 1963 aningkan ahut pen laso school ahem government atum pen dengponlo. Lapen non anta laso school along bang 40 sose klimsomar atum charli bomlang. Bonta school hem kabarak lapen school boundary wall kavedet ajok adap aphrang klimsomar atum lo charlile aphrang chainong ahi bi ahi vardet aphi ansi lo charli thulongji. Athe laso school along boundary wall kavedet ajok rong achainong bi atum hijang thip titi. Lapen school asarnung anta barak laplo. Laso ajok arve kejang ahut lahai klimsomar atum aphan toklang kethan pen ta kesung dokoklo. Lasi prapjin pen school building pen boundary wall nangpivek tha pusi Lakha Hini Disama English School SMC meiphu pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri. Lasi non neli number 2 Disama LP School along neli dak non dobom ke president, School Managing Committee a president lo. Lasi dak neli ta dak chelang nangkok ma laso pini apor along media korte atum aphan chethandun nangkoklo. Nelitum laso school along non photo ta theklongpo. Lasi laso school condition abang hingnopinlo. Lasi angsong nangtum ta ting pene ne kadokave la ason ason non photo along ta klanglo. Lasi non nelitum angkang along neli SMC president hoi penta neli Dr. Tuliram Ronghang sir aphan, CEM sir aphan ta neli choningri kangtung ke pulo. Nelitum la number 2 Disama LP School prapjin pen nelitum aphan new construction tame ba repairing aphuthak sitame non prapjin pen nelitum aphan nangrap asonte pusi neli la sir Tuliram Ronghang, Dr. Tuliram Ronghang lapen Mohon Tisso, chairman, latum aphan neli kachoningri kangtung ke pulo. Lasi non nelitum laso school aphuthak prapjin pen laso new construction sitame nangpi asonte pusi nelitum la Disama angkang lo ladak a school ke rong pho throk do. Laso dak nelitum daksi chetoidunbom. Lasi laso school aphan mesen pen osomar aphan kapacharli mesen avarsai nangpipon asonte mepikpo pusi neli sir Dr. Tuliram Ronghang, CEM, Autonomous Council, lapen Mohon Tisso, chairman, alanglitum aphan neli ning aklong pen non prapjin pen laso school aphan avarsai mane new construction nangpipon asonte mepikpo pusi neli Dr. Tuliram Ronghang aphan choningrilo, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen thu sir Mohon Tisso, alangli ta chairman, Lumayong angkang along alangsi, alangli ta isi arpu keme rat aphan kerap avarsai do pusi neli pini laso aphuthak abang neli suri suri kachoningri pen padikrimlo. Lasi prapjin pen nelitum aphan laso aphan nangrapvek tha pusi neli choningrilo. Lapensi pini non ladak teacher do, lasi laso aphuthak alam ta non la assistant sir ta do, laso alam kalima kalang ma neli president hoi pen laso school condition kehingno pu aphuthak ahok ma ahok hima desk pen kave, lapen laso ason ason akesung dolang, lasi non la sir ahin pen le ako lamthe arju thusi. Nelitum along laso boundary wall kave, laso abang le sungpiklo nelitum. Lasi rat atum neliphan nangpulo, nangli la SMC president hoi nangdukok pen sitame nanghin pen ajat ta klem thekthe ma pu neliphan nangpu atum dopik. Lasi neli ta ning dukpiklo. Lasi non laso boundary wall ke non sorkar kedo atum, Sir Dr. Tuliram Ronghang, CEM Autonomous Council, lapen Mohon Singh Tisso, Mohon sir, latum nelitum aphan laso number 2 Disama LP School boundary wall ta nangpi asonte pusi neli choningrilo. Lasi sungpiklo la nelitum. Lasi laso boundary wall kave pen ajoine ko chainong, bi, thak, vo kadokave nangjujampo. Dak osomar atum karkok karphek aduk dopikpik. Chelangno daklo, lasi neliphan ta nangpulo rat atum. Nang president dokok le nang lahai arpu chiklem klem ma pu neli ta chethrakpiklo. Lasi non neli sir Tuliram Ronghang aphan CEM Tuliram Ronghang sir aphan ta neli choningri padik thimlo. Lapen Mohon Tisso chairman, alangli Lumbajong angkang along nangkerapji ajakong do pusi pu. Lasi neli Mohon Sing Tisso aphan ta neli suri suri ning kangsam pen nangrap tha pusi neli pini apor along la media akorte atum pini nanghumri pen ajoine neli laso aputhak neli nangchepaklang nundetlo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.